वक्रतुण्डमहाकाय कोटिसूर्यसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। एष मे सर्वधर्माणां धर्मोऽधिकतमो मतः यद्भक्त्या पुण्डरीकाक्षं स्तवेरर्चे नरः सदा। परमं यो महत्तेज परमं यो महत्तपः परमं यो महद्ब्रह्म परमं यपरायणम्। पवित्राणां पवित्रं यो मङ्गलानां च मङ्गलं दैवतं देवतानां च भूतानां यो व्यः पिता। यतः सर्वाणि भूतानि भवत्यादियुगागमे यस्मिन् च प्रलयं यान्ति पुनरेव युगक्षये। तस्य लोकप्रधानस्य जगन्नाथस्य भूपते विष्णुर्नाम सहस्रेम शृणु पापभयापहम्। यानि नामानि गौणानि विख्यातानि महात्मनः ऋषिभिः परिगीतानि तानि वक्ष्यामि भूतये। ऋषीर्नाम्नां सहस्र वेदव्यासो महामुनिः छन्दोनुष्टप् तदा देवो भगवान् देवकीसुतः। अमृतां सुत्पवो बीजं शक्तिर्देवकीनन्दनः त्रिसामहृदयं तस्य शान्त्यार्थे विनुज्यते। विष्णुं जिष्णुं महाविष्णुं प्रभविष्णुं महेश्वरम् अनेकरूपाद्यन्तं नमामि पुरुषोत्तमम्। अस्य श्रीविष्णोर्दिव्यसहस्रनामस्तोत्रमहामन्त्रस्य श्रीवेदव्यासो भगवान् ऋषिः अनुष्टुप् छन्दः। श्रीमहाविष्णु परमात्मा श्रीमन्नारायणो देवता अमृतां सुत्पवो भानुरिति बीजं देवकी नन्दन षष्ठेति शक्तिः। उत्पवः शोभनो देव इति परमो मन्त्रः। साङ्कबृन्नन्दकी चक्रीति कीलकम् साङ्गदन्वा गदाहर इत्यस्त्रम्। रथाङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रम् त्रिसामा सामगः सामेति कवचम् आनन्दम् परब्रह्मेति योनिः
परब्रह्मेति योनिः परब्रह्मे sorry योनिः. One more time, let's do the repetitions. Himanish ji, make a note of the ones that you're having trouble with, so those ones you can do practice more. Okay? Radhangapanirакшोभ्य रताङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रम् इति नेत्रम् त्रिसामा त्रिसामा सामगस्सामेति सामगस्सामेति कवचम् कवचम् आनन्दम् आनन्दम् परब्रह्मेति योनिः परब्रह्म हेति योनिः. Now the full sentences. So if the ha and ma combination is confusing you, just say like whichever one is comfortable with, like, you know, from childhood, whatever you've been saying. Then as you are conscious about it, as you keep doing it, right, so you will keep correcting it yourself. Okay? The full sentences now. Radhangapanirакшोभ्य iti netram रथाङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रम् त्रिसामासामगस्सामेति कवचम् त्रिसामासामगस्मेति कवचम् आनन्दं परब्रह्मेति योनिः आनन्दं परब्रह्मेति योनिः. Excellent. Moving on to the next one. Rutus Sudarshanah. Rutus Sudarshanah. So because the following letter is a ka, we don't do a full visarga, it's a half visarga. So the full visarga will be naha, half will be nah. So Rutus Sudarshanah Kala, that will be how it will go in the full sentence. But even when we are splitting the word, I'm going to say the half visarga, so we practice like that. Rutus Sudarshanah. Rutus Sudarshanah. Kala. Kala. Iti Digbandhaha. Iti Digbandhaha. Sri Vishwarupa. Sri Vishwarupa. Iti Dhyanam. Iti Dhyanam. Sri Mahavishnu. Sri Mahavishnu. Prityarthe. Prityarthe. Sahasranama. Sahasranama. Jape. Jape. Viniyogaha. Viniyogaha. One more time. I'm going to combine those two words now. Rutus Sudarshana Kala. Rutu Sudarshana Kala. Iti Digbandhaha. Iti Digbandhaha. Sri Vishwarupa. Sri Vishwarupa. Iti Dhyanam. Iti Dhyanam. Sri Mahavishnu Prityarthe. Sri Mahavishnu Prityarthe. Sahasranama. Sahasranama. Jape. Jape. Viniyogaha. Viniyogaha. Now the full sentences. Rutu Sudarshana Kala iti Digbandhaha. Rutu Sudarshana Kala iti Digbandhaha. Sri Vishwarupa iti Dhyanam.
श्रीविश्वरूप इति ध्यानम् श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनामजपे विनियोगः श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनामजपे विनियोगः. Excellent. Now moving on to the next sloka. Dhyanam Kshirodanvat pradeshe Kshirodanvat pradeshe ta plus pa plus ra. Kshirodanvat pradeshe Suchimani Vilasatsaikate Mauktikanam Malaklupta. Again ka plus la plus ru. Klupta Malaklupta Sanastha Sphatika Mani Nibhair Mauktikir Manditangah. Go for it. Nibhair Mauktikir Manditangah. Okay, let's split this. Okay, Nibhair Mauktikir Manditangah. It is very natural to stumble a little bit on this particular sloka. I would say this is one of the toughest in pronunciation. As you do it multiple times, it will get easier. Again, the familiarization, right? Your brain knows how to process these words as you say it, as you keep listening to it, as you keep practicing it. So the first time, second time, third time, fourth time, fifth time, if you're not getting it, it's very normal. Don't worry about it. Don't think too much into it. Okay. So again, let's this one we're going to do 3 times, not 2 times, because this next couple of slokas are a little tough. Then we are going to get a few easy ones also. Okay. Dhyanam Kshirodanvat Pradeshe together. Kshirodanvat Pradeshe Suchimani Vilasatsaikate Mauktikanam Malaklupta Sanasthapatika. So there is 2 sas there, so it will become spatika, visarga followed by a sa, so it will become like a double sa there. Sanasthapatika Mani Nibhair Mauktikir Manditangah. One more time. Nibhair Mauktikir Manditangah. Let's try it together. Okay. Nibhair Mauktikir Manditangah
मौक्तिकं kair कैर् manditangah. मण्डिताङ्गः. Okay, now let's do the full sentences. First I will say, and then maybe we'll do the full sentences a couple of times. Dhyanam ध्यानं Tirodanvat pradeshe Suchimani vilasatsaikat mauktikanam. Break wherever you want, like wherever it is comfortable for you, and try to put all the letters together. क्षीरोदन्वत् प्रदेश शुचिमणि विलासे कते मौक्तिकानां malakluptasanasthaspatikamaninibhairmauktikaiर्manditangaः. Again, if you want to split in this thing, malakluptasanasthaspatika maninibhairmauktikaiर्manditangaः. Sir, if you don't mind, can someone else repeat, sir? I'm sorry, sir. No problem, Himashi. If you want to just go on mute. Anybody else want to repeat, or we can just do like this? Okay, please say your name. We can also do it. Is it Soni ji? Yeah. Okay, Soni ji. So we're going to do the full sentences, okay? Dhyanam Kshirodanvat pradeshe Suchimani vilasatsaikate mauktikanam. क्षीरोदन्वत् प्रदेशे शुचिमणि विलसत्सैकते मौक्तिकानाम् मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः. मालाक्लुप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः. We're going to do this one. मालाक्लुप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः. This slokam we're going to do the full sentences one more time. So Soni ji, mala klupta, ka plus la plus there should be a little bit of ra sound. It's a ru. Mala klupta sanastha. Okay, from top. Dhyanam Kshirodanvat pradeshe Suchimani vilasatsaikate mauktikanam. क्षीरोदन्वत् प्रदेशे शुचिमणि विलसत्सैकते मौक्तिकानाम्. क्षीरोदन्वत् प्रदेशे शुचिमणि विलसत्सैकते मौक्तिकानाम्. मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिक मणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः. मालाक्लुप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्गः. Excellent. We're going to move on to the next one. Mark this one, and this is a tough one. It's one of the tough slokas. So mark this one and practice it a little bit more. Nothing we won't get it or we can get. As you keep listening to it and as you keep saying it, you will get it. Okay, moving to the next one. This is also one of the tough ones. I'm just giving a heads up. But these two are like another 2-3. These are all we can rank them to the topmost toughest ones. Once we get to the names, right, they're all names of Vishnu. It will get very, very easy. So don't let these 2-3 slokas make you think that this is very tough. What can I do? How can I do? This is only the next 3-4 slokas in the dhyanam. That's it. Okay, then it gets easier, and then we'll start the names. As you know, it's all the names together, adding the names together, so that will also be very doable. Okay.
There is no visarga, sorry. Subhrairabhrairadabhrai. Subhrairabhrairadabhrai. Rupari virachitair. Rupari virachitair. Mukta piyushavarshaihi. Mukta piyushavarshaihi. One more time. Subhrairabhrairadabhrai. Subhrairabhrairadabhrai. Rupari virachitair. Rupari virachitair. Mukta piyushavarshaihi. Mukta piyushavarshaihi. Anandinah. Anandinah. Puniyad. Puniyad. Arinalinagada. Arinalinagada. Shankha. Shankha. Panirmukundah. Panirmukundah. So I'm going to combine the words, the first three words. It's going to sound like na with the visarga and the following pa, right? So it's going to be naf, like we talked yesterday. As you say the half visarga, close the lips, it'll bring a sound like f. Anandinaf puniyadarinalina. So puniyad we said, and then arinalina. So together it is puniyadarinalina. So let's try that, Soniji. Anandinah puniyadarinalina. Anandinah puniyadarinalina. Shankhapanirmukundah. Shankhapanirmukundah. One more time. Subhrairabhrairadabhrai. Subhrairabhrairadabhrai. Rupari virachitair. Rupari virachitair. Mukta piyushavarshaihi. Mukta piyushavarshaihi. Anandinah puniyadarinalina. Anandinah puniyadarinalina. Shankhapanirmukundah. Shankhapanirmukundah. Let's try the full sentences again. Try to put the letters together. Don't worry if you're not getting it in the first shot. It is absolutely normal. Subhrairabhrairadabhrai rupari virachitair mukta piyushavarshaihi. Subhrairabhrairadabhrai rupari virachitair mukta piyushavarshaihi. Anandinah puniyadarinalina shankhapanirmukundah. Anandinah puniyadarinalina shankhapanirmukundah. Excellent. So let's move forward to the next one. So again, the next 3-4 verses will be a little complicated, but as you practice it will get easier. Bhuh padau. Bhuh padau. Yasya. Yasya. Nabhir. Nabhir. Viyadasura-nilaschandra. Viyadasura-nilaschandra. Suryau cha. Suryau cha. Netre. Netre. Karnavasah. Karnavasah. Shirodyaurmukhamapi. Shirodyaurmukhamapi. So the combination there, karnavasah and sha following sha, it became a double sha there. So together it will be karnavasah shirodyaurmukhamapi. Karnavasah shirodyaurmukhamapi. Dahano. Dahano. Yasya. Yasya. Vasteyamabdhihi.
वास्तेयमब्धिः one more time bhuh padau भूः पादौ yasya nabhir यस्य नाभिर् viyadasura nilaschandra वियदसुरनिलश्चन्द्र suryau cha netre सूर्यौ च नेत्रे कर्णावाशाशिरोद्यौर्मुखमपि कर्णावासा शिरोद्यौर्मुखमपि दहनो दहनो यस्य यस्य वास्तेयमब्धिः वास्तेयमब्धिः so the full sentence is now bhuh padau yasya nabhirviyadasuranilashchandra suryau cha netre. Take the break wherever you want after yasya. If you want to break and then continue, that's fine. भूः पादौ यस्य नाभिर्वियदसुरनिलश्चन्द्रसूर्यौ च नेत्रे नेत्रे कर्णावाशाशिरोद्यौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः कर्णावासिशिरोदौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः. Okay, we're going to move forward again. Mark this for practice. Don't worry about these 3-4 slokas. Only those are the toughest in this entire 178 slokas. So don't let these slokas discourage you. You are going to get it. Antastham अन्तस्थं yasya यस्य vishvam विश्वं sura सुर narakhaga नरखग gobhogi गोभोगी गन्धर्वदैत्यैः गन्धर्वदैत्यैः चित्रम् चित्रं रम्यते रम्यते तं तं त्रिभुवन त्रिभुवन वपुषं वपुषं विष्णुमीशं विष्णुमीशं नमामि. नमामि. One more time. अन्तस्थं यस्य अन्तस्थं यस्य विश्वं विश्वं सुरनर सुरनर खगोभोगी खगोभोगी गन्धर्वदैत्यैः गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रम्यते चित्रं रम्यते तं त्रिभुवन तं त्रिभुवन वपुषं वपुषं विष्णुमीशं विष्णुमीशं नमामि. नमामि. Full sentence now. अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगोभोगी गन्धर्वदैत्यैः अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगोभोगी गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रम्यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि. चित्रं रम्यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि. Like I said, much easier than the last 2-3 verses. It is like Lord Vishnu is testing us all whether we really want to do this or not. So don't let those 2 or 3 slokas discourage you. As you keep practicing, they will be easy to pronounce. So and it will get easier. The next few slokas will be even more easier. So let's go through them.
So this one we are very familiar with this particular shloka, so I'm very happy to see this shloka here, so we can easily pronounce this and then get some encouragement. Om Namo Bhagavate ॐ नमो भगवते Vasudevaya वासुदेवाय Shantakaram शान्ताकारं Bhujagasayanam भुजगशयनं Padmanabham पद्मनाभं Suresham सुरेशं Vishwadharam विश्वाधारं Gaganasadrusham गगनसदृशं Meghavarnam मेघवर्णं Subhangam. शुभांगं. One more time. Om Namo Bhagavate Vasudevaya ॐ नमो भगवते वासुदेवाय Shantakaram Bhujagasayanam शान्ताकारं भुजगशयनं Padmanabham Suresham पद्मनाभं सुरेशं Vishwadharam Gaganasadrusham विश्वाधारं गगनसदृशं Meghavarnam Subhangam. मेघवर्णं शुभांगं. The full sentences now. Om Namo Bhagavate Vasudevaya ॐ नमो भगवते वासुदेवाय Shantakaram Bhujagasayanam Padmanabham Suresham शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं Vishwadharam Gaganasadrusham Meghavarnam Subhangam. विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं. So moving on to the next one. Most of these slokas, once we start the namas, the names, most of the slokas will be in this pattern, all the names put together. So the ease level or the difficulty level will be at this level, most of the slokas. Lakshmi Kantam लक्ष्मीकान्तं Kamalanayanam कमलनयनं Yogi Hridhyanagamyam योगिहृद्यानगम्यं Vande Vishnum वन्दे विष्णुं Bhavabhayaharam भवभयहरं Sarvalokaikanadham. सर्वलोकैकनाथम्. Again, Lakshmikantam लक्ष्मीकान्तं Kamalanayanam कमलनयनं Yogi Hridhyanagamyam योगिहृद्यानगम्यं Vande Vishnum वन्दे विष्णुं Bhavabhayaharam भवभयहरं Sarvalokaikanadham. सर्वलोकैकनाथम्. The full sentence now. Lakshmikantam Kamalanayanam Yogi Hridhyanagamyam लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्यानगम्यं Vande Vishnum Bhavabhayaharam Sarvalokaikanadham. वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्. Moving to the next one. Meghasyamam मेघश्यामं Pitakouseyavasam पीतकौसेयवासं Srivatsankam श्रीवत्साङ्कं
कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् पुण्योपेतम् पुण्योपेतम् पुण्डरीकायताक्षम् पुण्डरीकायताक्षम् विष्णुं वन्दे विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम् सर्वलोकैकनाथम् one more time मेघश्यामम् मेघश्यामम् पीतकौसेयवासम् पीतकौसेयवासम् if anybody else is on not on mute, can you please check on the monitor and please go on mute. पीतकौसेयवासम् पीतकौसेयवासम् श्रीवत्साङ्कम् श्रीवत्साङ्कम् कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् पुण्योपेतम् पुण्योपेतम् पुण्डरीकायताक्षम् पुण्डरीकायताक्षम् विष्णुं वन्दे विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम् सर्वलोकैकनाथम् The full sentence now. मेघश्यामं पीतकौसेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् मेघश्यामं पीतकौसेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गम् पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षम् विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम् पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथम्. Moving on to the next one. नमः समस्त नमः समस्त Visarga combined with the following sa, so that will become a double sa. Sa and sa. Namah samasta नमः समस्त bhutanam भूतानां adibhutaya आदिभूताय bhubhrute भूभृते अनेकरूपरूपाय अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे विष्णवे प्रभविष्णवे. Let's do the full sentences. Namah samasta-bhutanam adi-bhutaya bhubhrute. नमः समस्तभूतानां आदिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे. सशङ्खचक्रम् सशङ्खचक्रम् सकिरीटकुण्डलम् सकिरीटकुण्डलम् सपीतवस्त्रम् सपीतवस्त्रम् सरसीरुहेक्षणम् सरसीरुहेक्षणम् सहारवक्षस्थल सहारवक्षस्थल शोभिकौस्तुभम् शोभिकौस्तुभम् नमामि विष्णुम्
नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम् शिरसा चतुर्भुजम् one more time सशङ्खचक्रम् सशङ्खचक्रम् सकिरीटकुण्डलम् सकिरीटकुण्डलम् सपीतवस्त्रम् सपीतवस्त्रम् सरसीरुहेक्षणम् सरसीरुहेक्षणम् सहारवक्षस्थल सहारवक्षस्थल शोभिकौस्तुभम् शोभिकौस्तुभम् नमामि विष्णुम् नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम् शिरसा चतुर्भुजम् full sentences सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणम् सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणम् सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभम् नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम् सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभम् नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम् next one छायायां छायायां पारिजातस्य पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्यामम् आसीनमम्बुदश्यामम् आयताक्षमलङ्कृतम् आयताक्षमलङ्कृतम् so the shyamam and ayataksha it will become shyamamayatakshamalankrtam shyamam and shyamamayatakša. Okay, so again if you want to break there, that is absolutely fine. Let's do the full sentence now. छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम् आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम्. Let's do that one more time for the benefit of everybody. आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम् आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम्. I think that is the 12th one for today. Thank you very much, Soniji. I'm going to do this along with the 12 slokas. So everybody now let's recite the 12 slokas together. And then the ones that are a little tough, as we talked before, mark those and do practice. We are going to get it, okay? I'm going to go slow. Try to chant along with me, and the ones you're having trouble, just mark them. रथाङ्गपाणिरक्षोभ्य इति नेत्रम् त्रिसामासामगः सामेति कवचम् आनन्दं परब्रह्मेति योनिः ऋतुः सुदर्शनः काल इति दिग्बन्धः श्रीविश्वरूप इति ध्यानम् श्रीमहाविष्णुप्रीत्यर्थे सहस्रनामजपे विनियोगः ध्यानम्
क्षीरोदन्वत्प्रदेशे शुचिमणिविलसत्सैकते मौक्तिकानाम् मालाक्लृप्तासनस्थस्फटिकमणिनिभैर्मौक्तिकैर्मण्डिताङ्ग शुभ्रैरभ्रैरदभ्रैरुपरि विरचितैर्मुक्तपीयूषवर्षैः आनन्दीनः पुनीयादरिनलिनगदा शङ्खपाणिर्मुकुन्दः भूः पादौ यस्य नाभिर्वियदसुरनिलश्चन्द्रसूर्यौ च नेत्रे कर्णावासाशिरौद्यौर्मुखमपि दहनो यस्य वास्तेयमब्धिः अन्तस्थं यस्य विश्वं सुरनरखगो भोगि गन्धर्वदैत्यैः चित्रं रम्यते तं त्रिभुवनवपुषं विष्णुमीशं नमामि। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिहृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं मेघश्यामं पीतकौशेयवासं श्रीवत्साङ्कं कौस्तुभोद्भासिताङ्गं पुण्योपेतं पुण्डरीकायताक्षं विष्णुं वन्दे सर्वलोकैकनाथं नमः समस्तभूतानाम् आदिभूताय भूभृते अनेकरूपरूपाय विष्णवे प्रभविष्णवे सशङ्खचक्रं सकिरीटकुण्डलं सपीतवस्त्रं सरसीरुहेक्षणं सहारवक्षस्थलशोभिकौस्तुभं नमामि विष्णुं शिरसा चतुर्भुजम् छायायां पारिजातस्य हेमसिंहासनोपरि आसीनमम्बुदश्याममायताक्षमलङ्कृतम् यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नारायण नमोऽस्तु ते विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनातिचातिरिक्तानि क्षमस्व पुरुषोत्तम। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः।